Archwiliadau Diogel ac Iach gan Wasanaeth Tân ac Achub Gogledd Cymru. Mae Gwasanaeth Tân ac Achub Gogledd Cymru yn cynnig archwiliadau diogel ac iach am ddim i bawb o fewn y gymuned. Gallwch ofyn am archwiliad diogel ac iach unai drwy lenwi'r ffurflen ar ein gwefan. Wrth alw dim 800 169 1234 neu wrth anfon neges gyda'ch manylion at dim 75 dim 73 dim 3 678. Yn ystod yr archwiliad, bydd rwy'n o'r Gwasanaeth Tân ac Achub yn ymweld â'ch cartre am ddim ac yn mynd drwy nifer o bethau efo chi mwyn sicrhau eich bod yn aros yn ddiogel yn eich cartre. Gallai'r archwiliad fod yn y Gymraeg neu'r Saesneg. Bydd yr archwiliad yn cynnwys cyngor ar sut i wneud yn siŵr eich bod eich larymau yn gweithio, gan gynnwys rhai i bobl sy'n drwm i cliw. Sut i greu cynllun dianc. Trafod trefn effeithiol a hawdd i ddilyn ar gyfer y nos. Diogelwch coginio. Diogelwch ysmygu, canhwyllau a phlan byw. Defnydd diogel o resogydd symudol. Diogelwch tradynol gan gynnwys sut i wefru neu chargio'ch dyfeisiau a nwyddau trydanol. Diogelwch nwy a diogelwch sychwr dillad neu peiriant sychu dillad. Rydym yn darparu lyrymau mwg, synwyryddion gres a lyrymau carbon monoxide am ddim pan ar gael, yn ogystal â lyrymau ar gyfer bobl sy'n drwm i cliw. Os ydyn yn gweld yn ystod yr ymweliad nad ydych larwm yn gweithio, neu fod angen mwy, gallwn ni gosod yn y fan a'r lle. Mae'r Gwasanaeth Tân ac Achub yn gweithio'n agos sef asiantaethau a sefydliadau eraill. Felly, yn ystod ein ymweliad, os ydyn ni'n meddwl basa'n defnyddio, gallwn ni roi mwy o wybodaeth neu anfon cyfeiriad mwyn sicrhau eich lles. Gallwn dynnu'ch sylw at adnoddau defnyddiol yn ymwneud ag atal codymau, lles meddyliol, bwyta'n iach a ffitrwydd, ysmygu ac alcohol a llawer mwy o wybodaeth. Mae'r archwiliadau'n ffordd holl bwysig i ddiogelu ein cymunedau ac i atal tân rhag digwydd yn y lle cyntaf.